Whoa! Holy shit. Oh my god. Shit. Considering sending pianists to California, deepen the friendly ties between our two peoples. Here's Dr. Chinantana again, the policy researcher. When it comes to big things, like highly symbolic things of the sort, I think it's when the pianist writes a solo. Fuckers! So. Son of a bitch! Fuck you! Não. Hã? Body. Then, even if one's body is attacked or destroyed, one cannot die. A part of the soul remains earthbound and undamaged. These agents were hired, or what their experiences are, but he's insinuating that they didn't do a good job because they were DEI hires. How many DEI hires were there when Lincoln was assassinated? Okay. Holy shit! Fuck! Аварийное видео записывается. Ёб твою мать. Aduh. You're right up here, right? Yeah. Got that on camera. Well, I'm dropping you off. झुलसुल लिएर गछ कि त्यही पाइन्छ के हुन्छ ठोकायो गाडी ल्याएर मेरो गाडीमा Babies, are you okay? Oh. Yeah, I'm already back. Oh, shit. Put on your breakers. Oh, yeah. Get off to the side. All that shit on video. I'm gonna call 911. You do that. Where are we at? Good question. Look at that. Nice. Very nice. Whoa. Hey!
serious? Is there cop or anything? Oh no, she cut off the car. Oh shit. Where are you? Where are you? I have to switch lanes. Don't hold up the traffic. Don't hold that traffic. What the Can't come run no contest. Yes, back on the bus, pass and go you want the book. Holy shit! Voilà, ça va pas passer. Je le souhaite pas, mais ça va pas passer. Bordel de merde! Oh! Speed limit's 65, not 55. How would one have group sex in a Gravatron? Well, I imagine it's going pretty... It's gotta be mostly hand stuff, right? Yeah. Oh my god. The fuck was that? Stop it, dick and bucket, quit it. Shut up, midget, shut up. They're trying to break the habit of saying fucking idiot. 交通事故はいつどこで起こるかわからないのです。しかし、事故の多くは私たちに気をつけて防ぐことができるものです。日常の中で少しだけ注意を払って、大きな事故を事前にこの動画、交通事故を防ぐための基本的な対処や注意点について伝えたいと思います。まず、車を運転する際に最も大切なのは安全運転を心がけることです。これにはスピードを重視、信号を守る、周囲の車や歩行者に注意を払うことが含まれます。速度の出しすぎは大事故につながりやすい取り組みを一つに、制限速度を守り、
交通状況に応じた適切な速度で走行することが事故防止に直行します。また、信号を無視する行為も重大です。信号をしっかりと守り、黄色信号であっても無理に悩まず、諦める勇気を持つことが重要です。次に、運転中は、ながら運転を絶対に避けるべきです。スマートフォンやナビゲーションの画面を操作する、音楽を聴きながら注意になる、会話に集中しすぎてしまうなど、これらの行為は一瞬で視界や判断力を求め、事故につながるリスクを大きく高めます。スマートフォンの操作や電話は、運転中にしてはいけない行為の代表例です。どうしても電話をかける必要がある場合は、必ず車を安全な場所に停車させてから行動しましょう。短い時間でも、前方での注意が一瞬でもそれると、大きな事故が起こる可能性があります。さらに、道路状況や天候にも十分な注意が必要です。雨や雪の日は、路面が滑りやすくなり、ブレーキの寸前も危うくなります。十分な車間距離を認識することが重要です。また、夜間の運転では視界が良くなるために、早めにライトをつけ、他の車や歩行者に自分の存在を知らせることも忘れないでください。自分だけでなく、周囲の人々の安全も意識しながら運転しましょう。そして、運転する前には体調管理も忘れません。疲れている時や眠い時の運転は、判断力が鈍り、事故のリスクが考慮されます。特に長時間の運転や夜間の運転では、適度に休憩を取り、運転を続けることが大切です。もしも眠気を感じたら、迷わず休憩1時間、仮眠準備しましょう。体が疲れている状態では、普段なら簡単に避けられる事故や避けられなくなってしまうことがあります。また、周囲の車が必要です。コミュニケーションは非常に重要です。ウインカーを早めに出して運転方向を知らせたり、クラクションを鳴らして危険を知らせたりすることで、周囲の人々と共に、歩行者や自転車は車に比べて事故の際に大きな危険に